¿Querés mejorar tu columna cervical? Hacé estos dos ejercicios. El primer ejercicio que vas a hacer, vas a agarrar el palo de escoba que tengas en tu casa o de la pala y lo que vas a hacer es llevo el palo hacia arriba y al mismo tiempo que subís el palo, bajás mentón al pecho. Bajo el palo y subo mentón al techo. Vuelvo a repetir. A continuación es llevar el palo en diagonal o a un costado o rotando y la cabeza hacia el lado contrario. Vas a ir para el otro lado y vas a hacer 5 para cada lado. Cuando termines las 5, lo que puedes hacer es quedarte en esa posición y respirar profundo 10 segundos.